jadi besar. Dia akan menjadi orang yang sangat berarti. Iamoto na ia nasuangki Puang Yesu, nakua, ia la miperhatikan dolo tu bittina. Orang yang dianggap tidak berarti dalam masyarakat. Pa ba'tu la umba kita nakua nang iari diula' tu dikua berpengaruh to, orang penting di Jakarta, bisa didi ma'rappo ke denni masalah, bisa dipalakui sengke kurang sengketa. Tuhan Yesus menggarisbawahi yang kecil, yang tidak berarti, yang dipatutunni pa'inaan to lan pa'kaboro'. Muridna to mangkali Puang Yesus. Tae' na la torro sala tu kuliah. Tae'. Ianni soya lan Toraya. Tau miki' ke mintu' tau mbating lan tondok, nakuai kumua podo bating to tabenni. Pa ianna den ma'pasolla' data tau mamulle kusanga katelleakki. Katelleakki ke ratu tedong ditunu na garoba mora dipake ma'pasonglo'. Ianni nang to bitti' mo ussa'dingi kumua kapa'dean. Itulah orang yang hidup di jalan sang gurunya, guru kehidupan yang melihat yang paling rendah, yang paling kecil. Enna to kasallemanna disanga tau nol nasang. Nol nasang. Ba'tu apa manakuanna ambe'ku te? Beno ko ma'bu tinde appoku ba'tu anakku na berapi-api maro. Pada masanna lu nangkilalai ku. Apa ari to damale solanna tama Kesu' pa kurang misa' mora. Te tappoku. Ianne kasugiran dipokada te bisa mo to. Iya tidak ada kana lalino kan nang apa itu kenaknya kuma pira mora pia. Bisa mora appoku. Na iapa to tu kurang. Maupa' tongankomi kamu. Anak dato pagayang. Bongsu na kondo sarap. Anak na Embong Bulawan. Natappa rara. 12. Mangabangki ke di tangnga tutewi, supaya ya tu tutewi mane si bisa anang na tangnga sama parakai. Mane HP na lakai anang na pusing mo male pakuan. Na to dole si 11. Mbe ku ini tu mbe 12. Kayak na tandai kira. Oke, ya kadannya lah, aku sedangkan anakku tak tandai pira. Na rapa'-rapa' bang siapa nawanna? Saya duga memang karena dia cukup percaya bahwa pada akhirnya kita ini nol, jadi selama kita hidup, kita lakukan saja yang bisa untuk menjadi berguna. Paling tidak untuk keluarga kita, untuk anak kita. Malambe-lambe to na dikua tondok sena tangaran, na sipatu pasolo kiralan di. Payanna mane to bana tangan na dikua pasolo, ya mutu na tak tahu. Mulailah dari apa yang Tuhan berikan padamu, dan jangan habiskan waktumu untuk mengejar yang menurutmu akan membuat kau berarti, tapi justru membuatmu kosong. Nasihat praktis. Ini tirai batu nanu-nanu itu mana. Buda to matu apa nani masalah mate nagata. Karena buda bang tu apa tasanga aku malah pakean gak katotta diula mi. Mane pina-pina dia na, napusingi mi kikina buda bang apa na kita pina. Den tau sipetallu messonda mane tarru male ke lole ma'pakawin. Den tau sipenna'pa messonda, penduan lako salon, mane tarru male. Do to mbe sipen-200 uttiro rampe na rokko kuma tak siar kana miring. Susi bang mi to kiki batu debat. Oh. Penilik barakang na rokko, apalagi ke Apa sanganna tu le? Natukkana mipake tu bayu tangganna, kainna. Na masakiara sia ke bu'tu bangmi itu kalo'. Na la ipake ki nang masakiara sia ki. Male ma'gereja tu napapayan bang itu sokkongna, mukussaile to lako boko' da batu desina pitawai ma. Karena kita mengejar banyak hal yang menurut kita perlu di dunia ini, padahal menghabiskan energi. Moraina la dadi susi tu, moraina la dadi susi tu, mintu' mi cara dipake. Sia-sia, Bapak Ibu sekalian. Kita ini nol, tapi menjadi sangat berarti karena anugerah Tuhan. Nah, lagi to. La marenteng na kena tang anu pa, karena betul. Wai matakku manna te, Ombe. Apa di siapa tu senga'na? Usangala madoan na bulian bai ba, kredina kelong kit pabela. Kumua la kukilalai, tu misanna kukilalai, tu mipokada sia mipogau', sia kutiro jo bati'mi. Wai matakku manna ke lino-lino. Podo tagi. Nariwa, nariwa mali tang sibarura. Narande pa'kaboro' tang ma'ampean. Dennupa namasakke tu bati'mi. Marudindin sangtondok sangbanuammi. Tontong parannu dipapuang. Untoe manda'i kumua, nangupa'tammu sola nasang mendadi anak gurunna Puang Yesu. Belanna, tae' tu apa la takataku', tae' tu apa la takagiang. Unturu'i. Moi lalan maparri' sia kamatean. Belanna katuoan sia kamatean lan nasang limanna. Tena masallo' rondongkan sola nasang namasiang, kami kita lagi. Kimakaritutu tu Puang Yesu. Kisielle disanga to mangmana lan kareta. Susi moto na la kukuan tampakki. Tabe' lako kamu penakokku mintu' siulu', duka lako siulu'ku to ma'kamai. Da misussai bang kalemi, ussarai bang kalemi, ussialai. La diona ulelean, la diona apa sia. Belanna tang parallu, ia ri parallu. Tu kumua, nassa'ni raka te mai tau, maondonganna te mai gurutta, kumua nang tapakaboro'. Soro'mokomi tu solaku, to ma'kamai ussialai, sitola, makondi' raka, kalando raka. Torroimi sigaga bang, sigagai tu ada' nambai sissi' ri taissan. Tama sussurang mimmi malombang, malongamba, tang undaka'i kumanombo marlatu kua. Namala'bi' sia melo tongan. Naturu' pa'poraianna Puang Matua belanna mintu'na takua pebalinta ri lako Puang Matua te, ta'ra tu apa la taula. Ini hanya respons kita kepada anugerah Tuhan. Amin, Bapak Ibu sekalian. Amin. Kurre sumanga' bang Puang Matua. Amin. Tongan kita. Kita saat teduh sejenak. Nasonglo' inde ambe' tama tandung kalamara. Umpakalua'i te pangrampasan. Dini umpatu rampunna inde aluk rampe matalumpu. Den upa' tatontong ma'sattuan lako Puang. Nakeangga' te mintu' dipogau'na. Mali' bunatta sia pa'kaboro'ta, pessibaratta. Undudung lulanganni te mintu' melo sia mala'bi' lan te tondok. Taporapa' sola nasang tapomeloi. Tuo ma'peagi, umpeagi kasianna sule. Tiba saatnya kita memberikan pundi kasih. Kita senantiasa diingatkan dari firman-Nya seperti dari Mazmur 50 ayat 23. Siapa yang mempersembahkan syukur sebagai korban, ia memuliakan Aku. Siapa yang jujur jalannya, keselamatannya yang dari Allah akan Kuperlihatkan kepadanya. Sambil pundi dijalankan, diiringi dari PKJ 285, Bila Badai Hidup Menerpamu. Bila badai hidup menerpamu, dan cobaan pun datang mengganggu, hanya satu janji harapanmu, ya janji Tuhanmu pegang teguh. mempersembahkan secara berturut-turut puji-pujian. Yang pertama, solo dari keluarga, cucu dari Palu. Yang kedua, puji-pujian dari Jemaat Maulu, disambung puji-pujian PKB Jemaat Maulu. Dipersilakan solo cucu dari Palu. Puang, tukkukan diomi, sisola mintu' kamadiongan penaangki. Puang, perangi tu pangandoki, tanting taingai tu mintu' pengkamoyaki. Puang, tangkapulle tonganmokan, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da mitiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na tu rantang wai matangki, namonong duka tu penaangki, tang la katuoan umbelambikomi sia umpekarapaikomi. Inang lalan pennami, o Puang, naporaianni tontong jadi podoringka, pabattakan dika, kitontong sabara. Puang, tangkapulle tonganmokan, mase-masekan sia makario-riokan. Puang, da mitiro-tirokanni, pakanannakan ammi tontong ussandekan. Moi na Itu satu, Kak. Kak, satu lagi, Kak. Yang ini. Ini yang Puji-pujian Jemaat Tolu dengan judul lagu Wonge Yesu. Jemaat dulu. Di mana? Sini kah? Sini bagus ya. Yang ngadep dari dalam. Iya, dari dalam bagus. Jemaat Molu. Oh iya. Tabe. Oh, di sana sia, di sana liu. Mary Banne, ini kah yang di dekat jalan? Ya, betul, yang dekat pelabuhan Kokkang ini. Ini kami te nongan-nongan ni kami. Siapa itu, nak? Massambayang. Ada pisolo na. Dirangimo tu kadammi. Mirangi dukamo tu pa'pudi-pudiangki. Sikaloli bating. Kendeki mati' olomi. Mitiro sia mitarru' kamasarokanna penaa. Dio mai te mintu' to miussorongi tu katuoanna. Anna pennoloan dukai tu tanda mamasena. Ullendu'i persembahan. Kitiro sia kisa'ding. Kumua susi lempanna pa'passakkemi. Anna ponno tongan penaangki umpaliu mali', umpasombo pa'kaboro', umpapayunni lan te tangnga-tangngana tondok. Kumua inang taummikan. Halo. Tau misammikan. Tu marassan lolang umpebali pa'poraiammi. Den upa' na iatu mintu'na dadi dipana'ta' diposara' lan te tangnga-tangnga tu mengkana palumpunan batang rabukna inde ambe' nene' kipakaboro'. Lumingka melo belanna pa'tunduammi. Belanna inang sundun mamasemi lako kami. Sakka'mokan sola nasang la umpasonglo'i tama tandung kalonaranna inde aluk rampe matampu'. Den upa' o Puang Matua andalan pa'kaboro'mi. Iatu kasiulangan manda'ki lan kamamaliran, sikarimmanan, napolalan mempayan ka'ama'diorenammi. Ke ma'uyunkan sola nasang umpaliu mali'ki untulang-ulangan itu mintu'na, anna susi tu kiana' sola nasang kumua, tang la kasirisankan tu to unturu'. Tang la tilao siri'ki tu kami mintu' to ma'rannuanan mati kalemi. Belanna inang kamu to pa'diorenmi. Teme mintu' taummi narenden mali'na tu'tun tama te bidang. Passakkekan sola nasang o Puang Matua. Paondonganna te mai mintu' rapu. Taruk tanda timunna inde ambe'. Sisola mintu' anak kampo. Sola mintu' te to diben passalan ikombong kadung te panitia. Sola te mai to umpamberan. Enda Sarpi. Masih aku lebih kawa. Tak apa ya, i. Apa? Aku lebih kawa. Kawa apa? Kawa. Kawa apa? Sorongan tanduk ri kalemi tontong sambayang kumua, moi umba susi tangarapanna tolino. Sia butung pakisari kumua, butung tongan kumua rimpi'na lino. Nakua Sultan krisis. Halo, halo, halo. Halo, halo. Halo, halo. Sudah pada lapar. Oh, sudah punya makan siang. Belum. Ada dia. Berapa gila, eh? Berapa ya, anu? Panas. Lumayan duka te lalan jang mai tanta. Yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti Aku telah mengasihi kamu. Demikian pula kamu harus saling mengasihi. Saat ku tak melihat jalan. Saat ku tak melihat jalanmu, saat ku tak mengerti rencanamu, namun tetap ku pegang janjimu, pengharapanku hanya padamu. Hatiku percaya, hatiku percaya. Mantap, Marga Tanta. Weh, mantap. Oke, bye. Percaya, selalu ku percaya. Saat ku tak melihat jalanmu, saat ku tak mengerti rencanamu, namun tetap ku pegang janjimu, pengharapanku hanya padamu. Apa, Tante? Apa dikande, Tante? Anu, bo'bo'. Mantap. Weh, pararang. Weh, pararang. Weh, pararang dalam syutingan. Iya. Duku bai lamba. Kita di dapurnya siapa ini? Saleda. Ah, oke, baik. Keluarga dari? Palopo. Ah, Palopo. Dari Seriti. Oh, Seriti. Lorong 9. Mantap. Oke, baik. Salam dari Kokkang. Iya. Iya. Oke, mantap. Mantap. Oke, baik. Iya. Eh? Apa, Sariti? Seriti. Kutandai tu Seriti, biasa na' male rokko. Den cewekku jong to pissan. Batu la jong siapa? Ah, au. Na Puang mora umpamasakke kami sia umpatirinai. Apa? Na Puang mora umparangi kami lindona sia umpaturu-turui kami. Na Puang mora umpaturung kami lindo masukanna sia umpasirian kami kamarampasan. Amin. Tak kutahu kan hari esok. Setelah itu disambung puji-pujian dari Jujur. Tapu. Yang putih mi ja. Masa? Masa? Iyo, yang putih mi ja, nggak ada. Yang putih mi ja? Kasih nasi sedikit. Eh, boyuk, Nak. Aku, Pak, Bu. Hari esok, langkahku tegak, bukan surga kuharapkan, karena surga tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang. Cucu dari Tamparan. Demikianlah seluruh rangkaian ibadah Ma'pasonglo' pada hari ini. Atas ketenangan kita semua diucapkan terima kasih. Tabe' lako kita sola nasang, taperangi tu umbanna kendaraan roda empat, roda dua. Situru' tu laporan jong mai petugas jalan raya, kumua den pira-pira oto tu bisa pa menghalangi ke sitammu itu oto. Iatu oto dopa to aspal tu banna da'dua, pa diongomo trotoar tu da'dua. Dipokada nina kumua sepanjang lokasi atau yang bisa menghalangi, menghambat kelancaran kendaraan, tapalelepi dolo. DD 8892 AH. Tabe', tapalelepi sattu. DP 1484 KJ. Sitarru'na oto trek DP 8780 JC. Sitarru'na DP 1728 YZ. Sitarru'na DP 1433 UF. Sitarru'na DN 1925 NS. Sitarru'na DP 1247 UF. Sitarru'na DP 8789 KA. Sitarru'na DP 1187 GB. Iato kupokadanna nina, semua yang saya bilang tadi, mobil itu segera dipindahkan. Tabe'. Sitoppoi mani tu oto jong tae' mananai sitammu. Kita bangsia tu sapiri sia puangna oto. Natarruki mani. Tabe'. Lengkap. Orang baik semua ini. Oke, mantap. Menghargai pemberian orang. Iya. Sitarru'na lako mintu' to mangala sia to ma'tedong. Iatu tedong la dipake nasang ma'pasonglo'. Tu tedong makka disorongmo lako te to matuanta. La midio nasang dolo, mimane sembai. Dao misembai ke maruttakki. Kurre sumanga'. Ya, la mentamaki acara ma'pettallun, pa kikua dio pemandu acara kurre sumanga' mangkamiki menoa sola nasang. Boyanna budaki te isi lombang, karena den ma'ibada, kurre sumanga' sabana masusi moto. La mentengka lako acara ma'pettallun, pokadani informasi dari pemerintah kalau ada, tapi nakua Bapak Sia. Tidak, nomor mudi tadi itu. Hah? Baru tuh nomor di sini. Soalan tuh HP. Soal 84 itu kan? KJ. DP. Ada, ada. Tapi di sana, di sana loh. Jalur ke mana ke kita ini? Semua yang menghalangi. Itu kira betul. 18, 18, 84. 18, 84 KJ. Di atas aspal satu toh? 14, 84. 14, 84 KJ. Iya. Iya. Betul, mereka tahu. Putih, iya. Boleh. Di sana. Iya, nanti ada bisa. Iya, ke jual kita. Eh? Iya, jual kita. Ah, tania payana sitammu tu domai. Saya juga tidak tahu dari lapangan, dari lapangan. Entah kembai, entah ke pemsulan. Okon na palele.